Hey, ex BYF chairman Pu Sepa thu in sei yo. La la sei pi don he, hoiya pu nao. Thadou Veng Branch BYF natohna. Mi gin ngai ho ga ve bo. Mun dang gin ngai ho. Tunia hi DBA Administrative Building noi lam lei hai tu hai na ding. Wa ko ta ho ki na jal a natoh hai. Association ngailutna jal a natoh ho. Molso la hung dun dun a tua hi kon 12 ta hung dun dun a kipan pai jeng he kan tan. Ave bo footballer keu se hi ve mo mi khat sam lo na. Ball peh team, ball beng team. Mo nu a he. Keu se. Chairman Pu. Kipa thu in sei yo na ti to khom ti ho khom. Gothang, Gothang Pheng ho chunga kipa thu kan ko nge. Ding, tham ding, bol pia ti ding ho min. Cancel uvin. Apo ding ho hin, college kai ding ho. Tol ding ho. BYF mai jal a, ko nu he. Refreshment in tu ho chunga kipa thu. Refreshment in tu. Gothang. Demi. Kipa thu kan ko nge. Adang dang jong. Chule, assistant member ho jong ko sa i hon te jo he. Molso jong lungna pu ma na ho to in. Tun chung langa nunga, left langa mopu ho ga ve kit noi te, ti ma lup phet na ha, hon a lup phet na ha, mi. Un phet na me, un phet na mang te, pon na ve, pon si na. Anui kit o kisa e. Surprise visit. Tuni mess lang sanga mopu ho, ga vel te nunga ho. Cooker kit o kisa tan. Nunga ho, lup pet ham, apu pet ham. Phone vet pet ham ga vel te. Lang hi the mess department. Nunga fel se. Team Chongloi, Nihang, Sing, Bubi, Lungel, Zaina, Chongbem, Team Ube mo he. Team Nua, Team Hon. Sa chu thom di, thom da, i thom da, jeng da. Natoh jong ama cha din, in na pan ga ve kit u te. Surprise ka bol. Anda lum mong, anu ui bang pina bol bang. Neymar boss in pam khat sei le phan te, tuni thakun chung sa. CTBAYF, YD. Youth President pa. Youth President. Ahung kit ding Youth President langa ho. Next a dinga. Natoh performance a lamkai kilheng ahi jeh a. Japan chu ya matai. Japan chu um pon, Sekho ga kam o. Sekho. Sekho, ma youth department in music training a so. Tuni natoh na hi jan hi half yearly general meeting a kilol tha hi. Gamsung accountant pu. Ga ve vo ma tuni. Ma tuni mi jat ne ding sa le nga i cho piu he. Ajo, ka jo lo wa le ho se piu. Phun kit ding. Toh ka jou deh chet tauve. Tuni ka vui chamnau hi lai. Retaining wall hi feet 10 val a sang hi. Sa va sa. Achunga hi church office, guest house, administrative building kisa jing lai. Chi ground floor. Chi leitol ding kisem ahin. Ulhang hat lai lai ho thakun nga ve kit hite. Ka lai nau jong ka jou deh deh tauve. Ka lai chomkhat ka sun leu ka jou diu te. In hi phatichan ga veu te. Full frame in. Chunglang khu. Chunglang jong ho office room dinga proposal ahin. Noilang jong office ding. Chulai retaining wall. Sangpi tah. Narikol phung ni jong kiphut na kivui khum ate. Nga ho, lhacha ho, ipi bol ham ga ve kit ute. Wow, neh ding ready sa um ahite e. Khosung nungah gollhang ho fel tah tah ho. Kipeisa vetna bu le me eihon pi u. Taona mang ding pa jong hung lhung tan. Hiche jou a noi kisun na chu hiche chung. A noi lang lei kisung ahi. Hiche chung lang. Thakhat na ne di chu, numei ho chun. Lhacha ipi tum tum dei dam than ani le. Kithuh se le ne. First serve chu nei ga thuh pi le. Association jong hin, society jong hin, tuna Pathen lenggam natohna jong ngaisah jiu hin. Gel khoh jiu hin, khangdong mi ni ma. Hiche lai thakun khomna, hung pang khom in kipa um in. Hichun, lamlam tah na chung cheh uva. Lhacha ho, oina tah ho jouse chunga, gamsung mite ho jouse thalheng na chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hijeh chun, itoh ho jouse ho. Tam tam man hilou ve. Isei ma bang uva, thil kabol ho jouse hin. Ihet thil lam thil a Pathen in ihet thil hin thil bol ho jouse. Gamsung khantouna hi, khosung vengsung, chule ima khantouna jong hi jeh chun. Thil bol ho jouse neo lou hi le na le. Alou va loupi thil bol ho hi jeh chun. Chung cheh a Pathen loupi in tin, Pathen phattheibohna chan diu, chule Pathen malsomna jong imu diu katahsan jeh chun, thilphatna hi tahsan ho jong. Khomcha hen lang tui Moses tu ding jongle. Pathen lungsetna chan jal uva toh. Ho jouse a um jal uva ga ni ding toh kani. Daina pa accountant phun. Tao min man si tao inte. Tuni nikho jenga jong gamsung le, khosung, khosung, khosung jenga. Boina le hahsatna umlouva, hitabanga tunga u nang te program ho, banga nan tonga, atohna uva jong. kipat in kon la ta bang le pa nangman boina le hahsatna umlou a damsel in nangman. Na umpi in tua hin le kithe hin na dam a nangman mi pi jo in pi. Le pa nangman ka ne na chu ba jong hi. Natpi thei, ahilou le thipi thei tamtah um in ti jouse nangman nei suhtheng pi un lang. Phatthei nangman nei boh pi un tia hiche nga chu hi ka pai sam na. Mukbang, mukbang. Le, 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 le. Chalo, mukbang, mukbang. Mukbang, mukbang. Thao, thao. Lunpi le, isang tu ti hon ta kho pui ne, pui nai sin he ti hon ne. Tam pen pen kila o. Husband. Kong me, kong me, ne vo, ne vo. Chi, chi, chi. Ne pan ta ve. Picnic tabang bang hi jeng e. Ti ba dung la tam ko. Dormitory loni. Master Chef. MC, Master of Cook. Khut tan de tuni mi hun pa. Mo, khut lhacha ho hi ve, nungah fel tah tah ho.